Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ мустубут бар дьоммутугар ытык-мааны ыалдьыттарга үгүрү сүгүрү буолуохтун. Россияҕа учуутал уонна аҕа сүбэһит, өрөспүүбүлүкэҕэ үлэ, улууска төрүөбүт төрүт тыл сылларынан биир дойдулаахпыт, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, Сунтаар улууһун Элгээн нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Ефремов Николай Ефремович төрүөбүтүн 100 сылын көрсө оҕолоро Николай Ефремович Мончур Николай диэн дьоһун кинигэ бэчээттэнэн бар дьон иннигэр билсиһиннэрэр, сүрэхтиир дьоро күннэрэ тосхойдо. Бу дьоро күн үөрүүтүгэр мустубут бар дьонум уйгу-быйаҥ ыһыахтарынан, саҥа кинигэ сүрэхтэниитинэн, алгыстаах тойугунан эҕэрдэлиир Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх этээччитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна Людмила Павлова. Сиригэр маннык үтүө мааны күҥҥэ үөрэн-көтөн тураҥҥын алгыстаах тойукпун анаатаҕым буолуохтуон итик маны киһибит улуу сэрии кыттыылааҕын туһунан кинигэ тахсыбыт үөрүүтүгэр үөрэн-көтөн тураммын тойукпун бэлэхтээтэҕим буолуохтуон үтүө мааны кини үйэлэр тухары өйдүү саныы сылдьыахтаан кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт итик мааны киһини көрө кэпсэн тыынаннар кэпсии-ипсии туруохтара. Саргыдьалы салалын уруй туску улаатыа. Людмила Павлова. Кинигэ ис хоһоонун Билсиһиннэрэргэр тылы биэрэбит. Уйбаан Муҥуратынан модельнай библиотека сүрүн библиотекаригэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна Татьяна Афанасьевна Семенова. Күн төгүрүк алаадьы далбардаах, арыылаах саламаат астаах. Күүтүүлээх, кэтэһиилээх самаан сайын кэлбитинэн уонна уйгу быйаҥ ыһыахтарынан бүгүҥҥү дьоро үөрүүлээх түһүлгэ кыттыылаахтарыгар үгүрү-сүгүрү буолуохтун. Саҥаны, сонуну сэргиир сэргэх истээччилэрбитигэр барыгытыгар эһиэхэ үлэҕит, үөрэххит ситиһиилээх үүнэр күҥҥүт эрэллээх кэлэр кэмҥит кэскиллээх олоххут уйгулаах буоллун диэн саамай бастыҥ баҕа санаабытын эһиэхэ тиэрдэрбитин көҥүллээн. Бүгүн биһиги Элгээбит нэһилиэгин историятыгар эрэ буолбакка, улууспут историятыгар кини духовнай нэһилиэстибэтэ сүрдээх баай ис хоһоонноох, үөрэтэр, иитэр суолталаах дьоһуннаах кинигэнэн байылынна. Уонна бу биһиги библиотекабыт эмиэ саҥа кинигэннэн эбилиннэ. Ол курдук бу сүүрбэһис үйэ бастакы сылларыгар олорон ааспыт көлүөнэ дьоннортон биирдэстэрэ, ону тэҥэ киһи аймах бэйэтин кэмигэр бу хаһан даҕаны көрсүбэтэх ыарахан дьылҕатын бэйэлэрин эттэринэн-хааннарынан билэн, бу ыарахан үйэ аймалҕанын бэйэлэрин эттэринэн-хааннарынан, өйдөрүнэн-сүрэхтэринэн ылынан, ону тэҥэ кини үтүөтүн, мөкүтүн барытын туораан Бу бүгүҥҥү олоххо тиэрдэн кэлбит дьоннортон, номох буолбут дьоннортон биирдэстэрэ биһиги биир дойдулаахпыт, сэрии, үлэ ветерана, сибээс үлэтигэр өр сылларга туох баар олоҕун оҥкулун барытын анаабыт элбэх оҕо аҕата, элбэх сиэн эһэтэ, Ону тэҥэ киһи, учуутал, сүбэһит быһыытынан, ону тэҥэ бэйэтин дьонугар-сэргэтигэр сүрдээх убаастабыллаахтык, махталлаах тылларынан ахтыллар киһи Николай Ефремович Ефремов норуокка биллэр Мончуор Ньукулай туһунан кинигэ. Кини оҕолоро, сиэннэрэ бу бар дьоҥҥо аҕаларын аҕалара 100 сааһыгар анаан сүрдээх үчүгэй 100 228 бэчээтинэй лииһинэн 200 пион ахсаатынан Дьокуускай куоракка Смак Мастер кинигэ кыһатыгар бэчээттэтэн бар дьоҥҥо бүгүн сүрэхтии туралларынан өссө төгүл бу үрдүк сыанаттан эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Чахчы даҕаны бу кинигэ киһи ааҕан баран бу кинигэни редактордаабыт Саха Республикатын Россия култуураларын үтүөлээх үлэһитэ, историческай наука кандидата Егор Спиридонович Шишигин эппитин курдук үрдээх даҕаны бэртээхэй ахтыылартан бу кинигэ таҥыллан көннөрү кинигэ эрэ буолбакка олох туһунан энциклопедия ону тэҥэ хас биирдиибитигэр холобур буолар олоҕу олорбут киһи туһунан бу биһиги нэһилиэкпит эрэ ыччата буолбакка кэлэр кэнчээри ыччаттарга бу аҕа киһи кэс тыла буоларын биһиги өйдөөтүбүт. Ол курдук бу кинигэҕэ барыта 15 Николай Ефремович дьонун-сэргэтин, оҕолорун, урууларын, чугас дьоннорун, аймахтарын сылаас ахтылҕаннаах ахтыылара, ону тэҥэ бэйэтэ бу тыыннааҕар чахчы даҕаны сүрдээх сөпкө гыммыт эбит диэбит. Кини сорунан туран бу оҕолоругар Вячеславка уонна Леонидка хорунан туран бэйэтин олоҕун оҕо сааһыттан бу олорор олоҕор тиһэх сылыгар дылы сылларын барытын уустаан-ураннаан кэпсээбитин диктофоҥҥа устан бу сурукка бичиккэ түһэрэн күн бүгүн бу бар дьоҥҥо ааҕааччыларга тиэрдэ олорор үрдээх махталлаах үлэни ыыппыттарын биһиги үрдүктүк сыаналыыбыт. Ол курдук бу бэртээхэй ахтыылар диэн Егор Спиридонович Шишигин этититтэн көрдөххө, кырдьык даҕаны Николай Ефремович сүрдээх хас биирдиибитигэр холобур буолар олоҕу олорбут. Кини тылын өһө, ууһа, ону тэҥэ урукку кэми өйдүүрэ, билэрэ бу саха дьоно. олорбут олохторун, былыргы олоҕун, үгэстэрин, сиэрин-туомун, ону тэҥэ бартын оҕо эрдэҕиттэн сүрдээх болҕомтолоох буолан ону бартын көрөн, истэн кэлбитин барытын бу диктофоҥҥа уһулларан бу кинигэ көннөрү ааҕааччыларга эрэ буолбакка, бу маны историяны чинчийээччилэргэ, этнографтарга, кыраайы үөрэтээччилэргэ сүрдээх сыаналаах дивиденнэлэри биэрэр кинигэ быһыытынан биһиги үрдүктүк сыаналыыбыт. Ону тэҥэ чахчы даҕаны бу Николай Ефремович үөһэттэн айдарыллан кэлбит киһи курдук биһиги бу ахтыы сэһэнтэн өйдөөтүбүт. Ол курдук ол кэмнэргэ бу эһэ бөрө уйатыгар ыраах Мэлэкэ диэн сиргэ бу дьадаҥы Ефремовтар Ефрем уонна Настаа Ефремовтарга бу иккис оҕоннон бу күөх окко төбөтүнэн кэлэн оройунан кэлэн түһэригэр айылҕаттан айдарыылаах ол кэмҥэ Сунтаар улууһугар киэҥник биллибит Лаппаахы ойуун чахчы даҕаны бу өһөс үктэллээх хаан баппаҕайдаах уол оҕо төрөөтө диэн эппитэ. Бу олоҕун устатыгар араас түгэннэргэ бу Николай Ефремович ол эппит Лаппаахы эппитин кини өйдүүр эбит. Ол курдук Олоҕун устатыгар бу эппит тыллара кинини арчылаан, алҕаан бу 88 сааһыгар дылы кини сүрдээх уһун уонна сүрдээх дьоҥҥо холобур буолар олоҕу олорон кэлбит. Ол курдук кыра сааһыттан холобур бу үөр бөрөҕө утары көрсөн баран онно өлүөн сөп этэ. Ону тэҥэ Бу эдэркээн баҕайы уол Иркутскайга бу эргээбититтэн үс сүүсчэкэ бу һылгыны үүрэн баран иһэн төһөлөөх элбэх уонна ыарахан ыарахаҥҥа түбэспитин онно эмиэ туох баҕарар буолуон сөп этэ. Ону тэҥэ бу сэриигэ сылдьан бу дьоппуоннары кытта сэриигэ араас элбэх моһоллору бартын Кини туораабыта. Бу чахчы даҕаны лаппаахы ойуун өтө көрбүтүн кини хас да түгэҥҥэ өйдөөн-санаан ылар. Чахчы даҕаны бу саха киһитэ бу курдук айылҕаттан ураты айылҕалааҕын онно киһи итэҕэйэр уонна чахчы даҕаны үөһэттэн айдарыллан кэлбит киһи эмиэ бу элбэх саха үгэстэрин итэҕэйэрин уонна айылҕа күүһүгэр киһи итэҕэйэр. Ол курдук Николай Ефремович бу чахчы айылҕа оҕото буолан уонна аҕата Ефрем Ефремов бу төһө даҕаны үөрэҕэ суох буоллар кини дьиҥ чахчы муударай толкуйдаах буолан оҕолоро эмиэ оннук толкуйдаахтар диэн мин бу ааҕан баран өйдөөтүм. Ол курдук аан бастаан кини сайдыы хаҥа кэлэн эрдэҕинэ бу аҕата Ефрем дьону холкуостааһыҥҥа киллэриигэ аан бастакытынан тыл көтөхпүт. Ону тэҥэ бу Мэлэкэ диэн ыраах сиргэ ким даҕаны үүннэрэ илигинэ бурдук үүннэрэр. Ону тэҥэ аан маҥнайгыннан кини бу нууччалыы дьиэни тутар. Ону тэҥэ оҕолорум үөрэхтээх буоллуннар диэн бу Хунтаар киинигэр киирэн дьэ олохсуйан үлэлээн-хамсаан эрдэҕинэ ити эдэркээн сааһыгар уох буолан бу биэс оҕо тулаайах ийэлэрин кытта хаалан Николай Ефремов Николай Ефремович бу үөрэххэ тардыылаах уол кыһалҕалаах олохтон үөрэҕиттэн матан бу дьонун сэргэтин аһатар туһугар дьэ кыра сааһыттан үлэлээн ханнык да үлэттэн толлон турбакка тугу барытын кини мындыр токкуйунан хатабылынан барытын туораан бу сэриинник сэриигэ сылдьан кинини эмиэ барытыгар инники кирбиигэ сыртыналлар. Ол курдук үс сыл бу снайпердары үөрэтэр, ону тэҥэ Финляндияны кытта сэриигэ ыытаары кинини Дуглас диэн самолетунан бу парашютунан ыстаныыга эмиэ үөрэтэ сылдьыбыттар. Дьэ ол курдук кини эт тилэҕинэн бу сэрии толоонун барытын туораан дьонноро сүтэрэн сураҕа суох сүппүтүн курдук өлбүт курдук истэн олордохторуна кини бу Бүлүүчээнтэн. Ону тэҥэ Бэлэкэттэн биир дойдулаахтарын кытта дьэ тиийэн кэлэр. Дьэ онно били норуокка биллэр көрсүү диэн ырыа курдук элбэх ыар сэриини туораан суумкатын иилинэн баһалдаат дьонугар кэлбитин кырдьаҕас ийэтэ барахсан билбэтэҕин курдук ийэтэ эмиэ бу уола хас эмэ ыһыллары туораан бу улаатан төлөһүйэн кэлбитин билбэтэххэ киһини долгутар даҕаны чахчы даҕаны киһи хас биирдии киһи ааҕааччы бу кинигэни ылан ол кэмнээҕи биһиги улууспут историята барыта бу биир киһи хараҕынан дьиҥ чахчы хайдах баарынан кырааскаламмакка кини көрбүт хараҕынан бэриллибитэ олох ааҕааччыга хас биирдиитигэр чугас буолуоҕа диэн биһиги эрэнэбит. Ол курдук кини манна дойдутугар кэлэн сибээс курдук сайдыы суолун аан бастаан эмиэ бу ыарахан үлэҕэ кинини инники ыытан бу кини үлэҕэ бригадир буолан хаайыттан кэлбит дьоннорго үлэ ыарахан условиятыгар кытаанах үлэ режимин оҥорон бу дьоннору киһи буолалларыгар сүрдээх элбэх эмиэ төһүү күүс буолбута бу ахтыы сэһэниттэн биһиги ааҕан билэбит. Ону тэҥэ дьэ кини дьиэ кэргэн улахан дьиэ кэргэн аҕата буолан бу бастакы кэргэнэ бу алта оҕотун тулаайах хаалларбытын кэннэ бу оҕолорун атахтарыгар туруораргар уонна инникилэрин кэскиллэрин санаан иккиһин сүрдээх үчүгэй сымнаҕас майгылаах Таня диэн дьүөчэни кэргэн ылан сүрдээх улахан иллээх дьиэ кэргэн буолан оҕолоро бары атахтарыгар туран үлэһит бэйэлэрин суолларын тэлэн сүрдээх элбэх ыал күүс буолан сиэннэнэн урууланан күн бүгүн дьэ бу Ахтар, саныыр аҕаларын туһунан улахан кинигэни суруйан бүгүн сүрэхтии олороллор. Онон, дьэ, бу ыраахтан, чугастан кэлбит Николай Ефремович аймахтара бүгүн биһиги сыанабытыттан аҕаларын, эһэлэрин, кинини бу булка-алка үөрэппит, бииргэ буруоланан олорбут ыалларын дьонноро, оҕолоро сүрдээх истиҥник ахтыахтара-саныахтара. Онон бу номох буолбут дьоннорбутун чахчы даҕаны бу Ефремовтар оҕолорун курдук сурукка-бичиккэ тиһэн, бу кинилэри мэҥэ тааска уоран, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ кэпсэнэр номох оҥорон хоруйар биһиги ытык иэспит эбит диэн. Онон оннук диэн тураммыт биһиги бу кинигэ ис хоһоонун бэйэҕит дьэ кинигэни илиигитигэр ылан олорон наҕылыччы, наскыччы ааҕан, чахчы даҕаны бэйэҕит санааҕытын өссө кэпсиэххит, өссө даҕаны оҕолоргут улаатан бу чахчы холобур буолар киһи эһэҕитинэн киэн туттуоххут, өссө даҕаны көлүөнэттэн көлүөнэлэр ол курдук киэн тутта турар кинигэлэрэ буолла диэн саналаан туран бу кинигэ кылгас билиһиннэриитин түмүктүүрбүн көҥүллэн. Алааспар тиийэммин аҕабын санатар арыма тиит маһы кууһаммын уоскуйдум чанчыгым күл курдук Күкэрбит да буоллар мин кыра оҕону кинини суохтуубун. Мин аҕам оттубут ноһоҕун суоһугар мин бүгүн сүрэҕим титтэрин. Араҥада түүҥҥэ сандаарар сулуһа Мунааргыннахха ыллыкпын сырдатар Сарбах мунаарар Күннэрбэр санаабар Мин аҕам тыллара Иһиллэр курдуктар Сүбэтэ амата Кутуллар кулгаахпар Амарах санаата Дууһабын уоскутар Мин аҕам оттубут оһоҕун суоһугар Мин бүгүн сүрэҕим титтэри тардыһар Араҥада түүҥҥэ сандаарар сулуһа Мунааргыннахха ыллыкпын сырдатар Сиппэтэх санаатын туолбатах олоҕун ситэрэ сатаммын Мин киһи буолбутум барыта киниттэн билэрим сатыырым сахалыы сэмэйдик олоҕун салгыбын Мин аҕам оттубут оһоҕун суоһугар Мин бүгүн сүрэҕим титтэри тардыһар Араҥада түүҥҥэ сандаарар сулуһа Мунааргыннахха ыллыкпын сырдатар Мин аҕам оттубут оһоҕун суоһугар Мин бүгүн сүрэҕим титтэри тардыһар Араҥада түүҥҥэ сандаарар сулуһа Мунааргыннахха ыллыкпын сырдатар Мунааргыннахха ыллыкпын сырдатар Бу куччугуй күрүө диэн буолар. Сэҥээрэ истэр күндү көрөөччүлэрбит, Дьокуускай куораттан кинигэ киири тылын суруйбут Российскай Федерация Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Россия музейдарын союһун президиумун бочуоттаах чилиэнэ, Хотугу форум академиятын академига, Духовнас академиятын бочуоттаах академига, историческай наука кандидата, ХИФУ доцена, Саха музейын сүрүн научнай үлэһитэ Николай Ефремович орто уола Вячеслав кэргэнин убайа Егор Спиридонович Шашигин эҕэрдэтин тутуоҕуҥ. Күндү, мааны, ытык Элгээйи олохтоохторо, дьоно-сэргэтэ эһигини үрүҥ тунах ыһыахтарынан Эҕэрдэлиибин истиҥник уонна бары үчүгэйи, итиһиилэри, дьолу-соргуну баҕарабын. Быйылгы эһиги ыһыаххыт Элгээйи бочуоттаах олохтооҕор сэрии үлэ ветераныгар Николай Ефремович Ефремовка, Мончор Ньукулайга ананарыттан сүрдээҕин үөрэн олоробун. Бу кырдьаҕаһы мин миинньик үлэлии сылдьан хаста да көрбүтүм. Таайым Бүөкэ Трусовков оҕотох кыыһа кыыһа кыыһын кэргэнэ Вячеслав Николаевич орто уола буолан, онон кинилэргэ сылдьан көрөр, кэпсэтэр этим. Сүрдээх ытыы-хотуу элбэҕи билбит-көрбүт кырдьаҕас этэ. Кини олоҕун кэпсээнин улахан уола Леонид Николаевич устубутун, магнитофоҥҥа устубутун орто уола күтүөтүм Вячеслав Николаевич урукка таһааран үрдээх үчүгэй кинигэ таһаардылар. Бу кинигэ 2-3 биэһэн экземплярынан халыҥ тастаах, наһаа үчүгэй оҥоһуулаах, көстүүлээх кинигэ. Ол бу Мончур Ньукулай оҕолоро, сиэннэрэ аҕаларыгар, эһэлэригэр үйэлэргэ өлбөөдүйбэт үчүгэй кинигэни бэлэх уһуннулар, таһаардылар, этэргэ дылы суруллубут суоруллубат. Ньукулай Мончур Ньукулай бу сэбиэскэй кэмҥэ төрөөбүт киһи, кыра үөрэхтээх, сэрии иннинэ бу саха ыччатын сиэринэн үлэлээн-хамсаан баран сэрии буолбутугар арҕаа фроҥҥа баран иһэн буомбалааҥҥа түбэһэн бааран Японияҕа Япония сэриитигэр сылдьыбыта. Сэрииттэн кэлээт даҕаны кини бу дойдутугар Сунтаарга сибээс сибээс үлэлээн киирэ барбыта, мончуурунан уонна биригэдьииринэн үлэлээн бу Сунтаар курдук ыраах-ыраах сытар нэһилиэктэрдээх улууска сибээһи киллэрэн бу Сунтаарга сайдыы кэлиитигэр улахан суолталаах үлэни толорбута. Бу бэйэтэ сүрдээх балыксыт, булчут, сир астыыр, урут аһын үүннэрэр, барыга бары мындыр, дьоҕурдаах киһи бу бастыыр кэргэнэ эрдэ алта оҕону кытта тулаайах хаалан, иккистээн кэргэнинэн биир кыыһы иитэ ылан бу сэрии ветераныгар абыан тахсыар диэри уһуннук олорбута уонна кини ахтыылара сүрдээх үчүгэйдэр. Мин бэйэм сүрдээҕин сөбүлээн ааҕан, биһиги орох билбэт үгэстэрбитин ахтар, Сунтаар билиилээх дьоннорун тустарынан сүрдээх үчүгэйдик уруйар. Онон оттон мин бу Элгээйи Элгээйи быйылгы ыһыаҕа кини кини сүүс сааһыгар анаммытынан наһаа үөрэн олоробун уонна үчүгэйи, ситиһиини, дьолу, соргуну. Сүдү киһи олоҕун сүгүрүйэн билистим. Сайдыы иһин дьулуурун саһаҕатыгар тигистим. Убаастыыр, убаастанар ытык киһини Грузия курдук сиртэн анаан-минээн эҕэрдэлии бүгүҥҥү кинигэ сүрэхтэниитинэн эҕэрдэлиир кинигэ редактора Наталья Егоровна Шишигина. Баҕалыстан дьэ дохсуна тыстыганан сценаҕа Наталья Егоровнаны көрсүөҕүҥ. Наталья Егоровна бүгүн анаан-минээн дьэ ытыгылаан, убаастаан кэллэ Элгээйигэ. Здравствуйте, дорогие родные гости. Мой отец Шишигин Егор Спиридонович в прошлом году, как раз вот год назад, когда мы были в Сайлыке, в Амге, он редактировал эту книгу, он читал нам ее отрывки, и очень, ну вот он удивился такой удивительной, замечательной жизни Николая Ефремовича, он нам рассказывал. И также Николая Ефремовича я сама тоже встречала, когда мы с Петей Ефремовым ехали из Мирного в Якутск. Это было много лет назад, наверное, 2008 или 2009. И я тогда очень удивилась, когда увидела его. Петя тогда просил нас с ним разговаривать, дорогу, чтобы не засыпать. А мы по пути как-то все засыпали, и только вот дедушка, получается, Николай Ефремович, с ним всю дорогу до Якутска разговаривал, и он вот рассказывал свои удивительные истории. И я тогда очень удивилась такой Ему было уже, наверное, 85 лет тогда, да, и он так хорошо выглядел, очень хорошо рассказывал свои истории. Вот я еще раз поздравляю с выходом такой замечательной книги. Я уже начала читать его и хочу вот до конца дочитать. Очень интересно, увлекательно пишет. И там очень много, например, историй из жизни и традиций из быта якутов, которые даже я никогда раньше не слышала. Спасибо всем. Наталья Егоровнаҕа оҕолор, аймахтар ааттарыттан эмиэ улахан барҕа махтал буолуохтун. Өссө төгүл дохсун истиэ махтал. Бар дьонуҥ туһугар олорбут буоллаххына, бар дьон кэхтибэт кэс тылыгар ахтыллан диэн кинигэ иккис киири тылын суруйда. Элгээйи нэһилиэгин баһылыгынан 14 сыл, Сунтаар улууһун баһылыгын солбуйааччытынан сэттэ сыл үлэлээбит Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Сунтаар улууһун Элгээйи, Толоон нэһилиэктэрин отчуоттаах олохтооҕо, гражданскай килбиэн отчуоттаах бэлиэ хаһаайына Николай Ефремовичтан нэһилиэккэ баһылыктыыр кэмигэр ыытар үлэлэригэр элбэхтик сүбэлэппит, алтыспыт, Дьокуускай куораттан анаан-минээн кэлбит Александр Николаевич Мироновка тылы биэриэҕин. Үтүө күнүнэн Өҥгээйим олохтоохторо. Оттон дьэ бүгүн биһиги тыыннаах туоһулар буоллубут. Бу улахан кинигэ хуруллан дьиҥнээх бэйэтинтэн хуруллубут кинигэ кини тыыннааҕар оҥоһуллан баран ити кэлин таҕыста. Онон сүүс сааһын көстө. Онон бу кинигэ мин эмиэ дьэ кыттыспыт, хонтуруолласпыт тахсарыгар уонна бу замечательные люди Сунтаарского улуса диэн сиэрийэни ити оҥорон бу иккис кинигэ буолла. Бастакы кинигэ Уара Владимир Ильич туһунан тахсыбыта. Ол таһынааҕы обложкатын эмиэ мин оҥорбутум. Бу маны эмиэ мин оҥордум. Оттон дьэ норуокка биллэр аата Манчар Ньукулай диэн эбээ туруллуохтаах. Отол киметтиҥ диэн туран кэлиэҕэ ол Николай Ефремович диэтэхтэринэ ким даҕаны өйдүө Аты миин оннооҕор өйдөөбө курдук Хосааппынан билэллэр. Эппин баарыҥаттан диэхин буолар. Дээллэр. Ол курдук ол курдук эмиэ ким кинигэтэ диэтэхтэринэ Манчан Ньукулай диэтэххинэ биирдэ билэр киһибит диэн. Уонна манна олорооччулар Ньукулай оҕонньор кэһиитин, аһылыгын, балыгын дэһиэ таппыт буолуо. Ол иһин дьэ быдык дайан турабыт. Оттон дьэ онон дьэ норуокка үчүгэй сыһыаннаах бэйэтэрин оҕолоругар иитээһинигэр ынырык норуот педагога диэн курдук ааттаныаҕын сөп. Тоҕо диэтэхинэ кини ииппит оҕолоро бары үөрэхтэнэн үрдүк тиксэн, хайдан, үгэйдээх Россия биллэр оҕолордордоох. Вячеслав Николаевич оттон Россия бочуоттаах геолога, уччулаах геолог быһыытынан биллэн, дьэ, сибилигин даҕаны тоҕоломтугар үлэлээн бу учуонайдары манна мииннэргэ арыаллаан сылдьан хойутаан кэлэн иһэр. Онтон ол мииннэй учуонай кэлэ сылдьыбыт учуонайдар 148 бу көтөрү булбуттар. Именно хахыһыргар кэтэн бу хайгыыллар диэн. Онон тадьааныбыт үлэҕэ барытыгар кыттыһан эмиэ хайаҕас киһи уонна аҕатын батан эмиэ туохха барытыгар дьоҕурдаах, дьаныардаах үлэһит киһи. Вячеслав туохтан бу аҥаардас уһаайбатыгар үлүгэрдээх оҕуруоту үүннэрэр хайаны быһа ол мөхсөн таххар отой күн холо буолбат киһи. Отой инньэ гынан дьэ Ньукулай оҕолоругар үчүгэй иитиини биэрбитэ биллэн Теленка куокунуттан специально кэлэн дьэ ону ол биир биэчэргэ этэн турабын бу аҕаҕыт тыыннаах кэмигэр биһиги оҕолор дьэ. Хоруйан хааллаххытын ону маны билэрэ кынара элбэҕэ бэрт ону дьоҥҥо тиэрдиэххэ наада диэн тэһин этэн аһарбытым иһин тиийбит быһыла онон та дьэ ол дьоҥҥо кэлин специально биир хайын кэлэн сылдьарыттан онно дьэ специально дьэ кэллим уста оҕонньору диэн онно уһулан ити кинигэ төрүт туоҕа ол оҕонньор кэпсээн буолар. Оттон дьэ улууска суолтата диэн бу һэдэх идэ связист диэн маннык связист туһунан дьэ суруйбуттарын уонна ону чиэстээбиттэр хайҕаабыттар мин чиэстибэппин эрээри оттон дьэ бу сибээскэ этэргэ дылы Хунтаар түгэҕиттэн оройуонун түгэҕиттэн үлэлээн кэлэн дьэ дьоннорго хайталаан кэлэн арааһынай омуктары дьаһайталаан үлэтэн кэлэн дьэ хорсун хоодуот үлэһит этэ. Дьэ биһимен толломмут оттон биһиги чугаһаабат этибит Николайга. Ырааҕына сылдьар этибит. Оҕуруот аннынан сылдьар этибит. Онно оттон дьэ киһим отой оннук көрдөххүнэ кытаанах курдук эрээри ис-иһигэр киирэн бардаххына отой туох баай дии. Ымнаҕас, туох дьээбэлээх, хооболоох, тыллаах-өстөөх киһиннэммин бу үлэлиир кэммэр онно бистэммит дьэ били аптарытыаттааҕын иһин дьэ онно киниэхэ кэлэммин хыҥаланарбын дьэ туохта кэпсээ да туох эмит диэн дьон кэпсэтиннэрэн онно киниэхэ сылдьааччыбын уонна ити били кырдьаҕастары иһин кытта кэпсэтэригэр гынарыгар дьон кэпсэтиҥин диэммин көрдөһөр этим. Ону барытын дьэ кэпсэтэн гынан баран халдааттыы отчуоттуур но кэпсэттим барыта үчүгэй буолуо диэн буолла. Хэп диэн эрэ Онон дьэ үтүө киһи оттон дьэ кэлэн олорон этэргэ дылы биһиги бу орто дойдуга үөһэттэн хуруллан ананан төһөҕө айымньыбытын кытта бэлиэтээн бэчээттээн ыыталлар быһыылаах. Онон ким да онтон куоппат. Онон баран бу кинигэ Уһуруллан бу Ньукулай үйэтитилиннэ, дьон эһэргэтэ. Онон тэҥҥэ биһиги эмиэ дьоннору кытта тэҥҥэ үөрсэбит. Онон улахан үчүгэй дьоһуннаах кэмҥэ таххан Сунтаар улууһугар татарханан бый күһүүстүөр дончо биэһинчэ кинигэ оттон дьай дьоҥҥо тигистэҕинэ маҕан кумаҕа хараннан уһуллубут Хотуллубат уонна оттон суох буолбат. Үйэттэн үйэҕэ бара туруоҕа. Онон дьэ итинник. Онон дьэ Ньукулай бу олоххо олорбутун сөптөөхтүк олорон этэргэ дылы ити кинигэ суруллуоҕа диэн баҕа санаата туолан бу бүгүн биһиги ону туоһулуу олоробут. Онон Таня эһиэхэ кэлбиккитигэр барыгытыгар махтал. Ити ким Вячеслав Хубанната атай мин ааппыттан кэлбит дьоҥҥо махтан махтанан тылла эттиэбитинти хаҥара хатыы турар. Хаҥарбатаҕым 12 сыл буолла таас. Инньэ гынан телевизорын диван киэргэтэ отой этэргэ да киһи дьонтон эргэттэн тэйэн хаалар эбит. Инньэ гынан хаҥан даҕаны хантан эрэ булан ылан уруккута оҕом эбэҕим баар буолан дьэ бу хаҥара тураахтыыбын. Онон дьэ бары доруобай буолуҥ, үөрүҥ-көтүҥ, бүгүн күҥҥүттэн ыла ыһыах настроениетын киллэрэҥҥит отой бэйэҕитигэр эмиэ биир кэрэ бэлиэ түгэни үөскэтиҥ. Хас биирдии күҥҥүт барыта күннээх буоллун, этэргэ дылы били сэрии буолбатын диэбиккэ дылы. Оннук онон дьэ кытаатыҥ, доруобай сылдьыҥ. Аны туран миссиялаахпын мин бу олохтоох дьаһалтаҕа ити аҥа киһиэхэ эмиэ үлэлэһэбин сүбэһит амаһыт быһыытынан онутан дьэ Вячеслав Николаевичка мин ааппыттан үчүгэйдик тыл өсөтөн тураҥҥын бу республика туохтарын аҕаларын түмсүүтэ лига нуучча лига отцов республика Саха Якутия диэн тэрилтэттэн бу год труда сылыгар год труда Республика Саха Якутия диэн мэдээл оҥорбуттар юбилейнай ол мэдээллэрин дьэ. Зоя Петровна таҕысы баһаатыста да туттарабыт кэргэнигэр. Дьон ортотугар тугайан тиэт туттан биэрдэхпинэ оччото. Дьэ, Мария махтал кэлбиккитигэр. Истиҥ истээччилэрбит, ытык-мааны ыалдьыттар, уруулар, аймахтар бүгүҥҥү күн үрдүк арҕаһыгар үктэнэн туран, ырыа истиҥ кэһиилээх Дуолан Трофимов ырыаннан эҕэрдэтин тутуоҕум. Эн күөх буол. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Эн сэргидэх лаба, эн мутун чаасалы, эн сиимэхэ чаачы, эн айгыр сиили, эн көһө эн баһары буал, баһары буал. Эн чарын чакты, эн ойы кенже, эн кырга, эн ахыр тайгы, эн көһө буал, эн баһары буал, баһары буал. Чэ бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кэлэн олорор ыалдьыттарга, Ньукулай Епифанович аймахтарыгар, хачааннарыгар, поковорыгытыгар уруй айхал! Дуолан Трофимов. Николай Ефремович барыта сэттэ уону төрүтэн, иитэн, харайан, атахтарыгар турартаабыта. Бу оҕолор бары улаатан, олохторун суолун булунан, туруу үлэһит дьон, ыал күүс булан, оҕолонон, урууланан, республика, дойду араас сирдэринэн үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Кинилэр бу олоххо айбыт аҕаларын сүдү аатыгар сүгүрүйэн, өр сылларга иитиэхтэн сылдьыбыт баҕа санааларын толорон, аҕалара олорбут уһун олоҕун туһунан киэҥ-куоҥ ахтыытын уонна аҕа, эһэ, хос эһэ туһунан оҕолоро, сиэннэрэ, аймах билэ дьоннорун сылаас тыннаах ахтыылар ахтыыларынан ситэрэн, байытан, бүгүҥҥү сүһүөх ыччакка нэһилиэк олохтоохторугар үтүө холобур гынан ахта, сана сылдьалларыгар анаан бу кинигэ оҥорон таһааттардылар. Кинигэ тахсарыгар туруулаһан туран санааларын олоххо киллэрбит Николай Ефремович уолаттара Леонид, Вячеслав Николаевичтар аҕаларын кэпсээнин диктофоҥҥа устан сурукка тиһэн бу кинигэ оҥоһулунна. Леонид Ефремов убаастабыллаах биричиитэннэн кыайан кэлбэтэ, кини Аҕатын туйаҕын хатаран Куокуну нэһилиэгэр монтерунан үлэлээбитэ, сибээс бэтэрээнэ, бочуоттаах сынньалаҥҥа Дьокуускай куоракка олорор. Салгыы Россия сир аннынааҕы баайын бочуоттаах чинчийээччитэ, Саха сирин гражданскай килбиэн Россия сирин баайын чинчийии туйгуна бэлиэлэр хаһаайыннара орто уола Миинэ куораттан кэлиэхтээх Вячеслав Николаевич Ефремовка эмиэ муҥура суох махтанабыт. Бу кинилэр аҕаларын ахтыытыттан диктофонтан устан бу, бу кинигэ күн сирин көрдө. Дьэ, билигин сыанаҕа ыҥырыахпытын баҕарабыт Николай Ефремович улахан кыыһа Егорова Елена Николаевнаны. Сунтаар улууһун статистикаҕа отделыгар сүрүн исписэлииһинэн үлэлээбитэ, үлэ ветерана, Баһаалыста дьэ, сыанаҕа көрсүөххэйиҥ. Үтүө күн буоллун, күндү Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо уонна бүгүн манна бу кинигэ сүрэхтэн этиэр кэлбит ыалдьыттар. Бүгүн ити аҕабыт туһунан наһаа үчүгэй баҕайытык итиһитэри кэпсээтилэр, онно эбии мин кыратык маннык кэпсии түһүөм. Биһиги били мин 16 саастаахпар ийэбит эрдэ ыалдьан өлөн хаалан аҕабыт алта оҕотун кытта оҕотоҕун хаалбыта. Инньэ гынан биһигини бу алта оҕотун иитэн харайан отун киһи кынаттаабыта. Онно биһини үчүгэйдик ииппитэ диэн кэпсээтилэр. Биһи дьиэбитигэр утуйар хоспутугар уонна аһыыр иһиппитигэр радио баар этэ. Онон күнү быһа ити радионы истэрбит. Ол иһин наһаа били туохтуур этибит Москваттан кэлэр передачалары иҥин наһаа интэриэһиргээн истэр этибит. Ол хахха биһиги били коммунизмы тутар бу коммунизм тутааччы кодексын быһыытынан барыттынан сайдыылаах буолуохтаах диэннэр наһаа үчүгэй передачалар буолаллар этэ. Искусство туһунан, музыка туһунан, живопись, литература барытынан кэпсиир буоланнар биһиги ону постоянно истэ сылдьар этибит. Аны туран кыра олох оҕо литературатын Мурзилкаттан, туохтан араас ити бэлэм буол, Пионерская правда, араас итинник туохтара эбээт да уһуктараннар биһи олох кыра эрдэхпитинэн ону ааҕаммыт бары хайдах эрэ үөрэххэ тардыһыылаах буола улааппыппыт. Аҕабыт буола биһиэхэ туох баар үөрэнэрбитигэр эт-хаан өттүнэн хайдарбытыгар бары условияны олохтообута. Итиэннэ туран наһаа үчүгэйдик астыыр этэ, инньэ гынан постоянно биһи үчүгэйдик туох витаминнаах үчүгэй аһылыгынан аһыыр этибит, ол иһин бары бары эт-хаан өттүнэн хайдан тахыбыппыт. Ити мин бэйэм ити туохтарбын этэбин инники олоҕун бэйэтин олоҕун туһунан ити кэпсээтилэр онно ити хос-хос кэпсээмээри гынабын манна диэн эттэххэ аҕабыт кыра эрдэхпиттэн наһаа үчүгэй кэпсээнньит этэ үлэҕэ үчүгэйдик биһини иитэрэ Ханна манна үлэлии барар буолла диччэһиччара, олох кыра эрдэхпититтэн ол сылдьан биһиэхэ киэһэ аайы утуйаары сыттахпытына отууга араас кэпсээни кэпсиирэ. Ол иһин ону биһиги өйбүтүгэр хаалларан хаалбыппыт. Онтон кэлин кини ити күүстээх дьоннор тустарынан, араас быһыйдар тустарынан, бу бастыҥ дьоннор тустарынан, хайдах мүччүргэннээх ырыалар туһунан иҥин наһаа үчүгэй баҕайытык кэпсээннэр кэпсиир этэ. Онтон кэлин ити улахан бырааппыт Леонид Николаевич диктофоҥҥа устубута кини кэпсээнин уонна кинигэ гынан кини кэпсээнин бу таһарарга холоммута. Онтон салгыы бу хаҥаа үйэҕэ туохтаан баран Вячеслав Николаевич итини компьютерга таҥара таҥан бу кинигэ тахсарыгар наһаа бу туох үлэни үлэлээбитэ. Ону таһынан бу кинигэ тахсарыгар биһиэхэ көмөлөстүлэр улус администрациятын аатыттан итиэннэ туран бэйэбит оҕолор иэннэр бэйэбит төлөөтүм. Инньэ гынан бу кинигэ тахсыбытыгар наһаа олус үөрэн уонна эһиэхэ бүгүн олус махтанабыт бу кинигэ сүрэхтэниитин кэлэн кыттыһа олороргутугар. Онон мин кылгаһостук инньэ диибит, биһиги аҕабыт Наһаа киэн туттабыт, чахчы олох туохтан биһиэхэ олох премьер, биһиги аҕабыт биһигини оҕолорун хаһан да аччыктаппатаҕа, хаһан даҕаны биһигини туох эрэй көрдөрбөккө олохпутун булунарбытыгар наһаа көмөлөспүтэ. Ол иһин куруук саныыбыт, ахтабыт. Онтубут бэлиэтин бу кинигэ Махтал. Елена Николаевнаҕа махтал. Өссө төгүл болҕомтону экраҥҥа ол курдук Елена Николаевна уонна Николай Ефремович улахан күтүөтэ Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Валерий Иннокентьевич Егоров уолаттара Эҕэрдэлэрин тутуоҕуҥ, ол курдук Америкаттан Дмитрий Валерьевич Егоров эҕэрдэтэ. Түөрт киэһэннэн күндү сахам дьоно, аймахтарым. Америка дойдутуттан, Вашингтон штаттан, Сиэтлпорттан эҕэрдэлэриэххэ маҕан. Эһээм туһунан кинигэ тахсыбытыгар наһаа үөрэн туран эҕэрдэбин тэрийбэт Кинигэни киирэ тугун өйдөбүл хаалар. Махтаныым этэ аймахтарбар күүс көмө буолан таһаарбыт дьоҥҥо. Кинигэбит наһаа олус үчүгэй буолан тахсыбытын көрдүм. Уонна кылгастык кэпсээтэххинэ, эһэм кому кэпсээтэххинэ мин оҕо сааспыттан эбиэгэ улааттаҕым дии. Онно эбээм, эбээм өлбө айанайыт постоянно этэр. Эһээм туһунан кылгастык кэпсээтэххэ, кинимиин элбэххэ олох мындырыгар үөрэппитэ. Кинини кытта тэҥҥэ балыктаан, онно сылдьыһан мастаан, окко сылдьан сайын аайы кырабытын үөрэтэн, үчүгэйдэтэн үөрэттэҕэ Эһэм туһунан оҕолорбунаах кэпсээччи кинигэ тахсарыгар өссө элбэх кэпсээннэр баар буолуохтарын сөп атын аймахтарыттан ону олин онааҕын эмиэ БЛС-ии кэпсээн иһиэм диэн эрэнэбин. Өссө төгүл этиэм этэ, ити кинигэ эһэм туһунан тахсыбыт кинигэ олус наадалаах, ити бэркэ тылы эппин курдук остуоруйа хаалар кинигэ. Этэргэ өссө эбии махтаныам этэ, аһарбыт дьоҥҥо, үс көмө буолбут дьоҥҥо. Уонна кинигэ тахсыбытынан Америка дойдутуттан итииҥ истиҥ эҕэрдэ. Махтал. Салгыы Елена Николаевна уонна Валерий Иннокентьевич кыра уоллара Иннокентий Егоров эҕэрдэтин тутуом. Күндү аймахтарын, ийэм, аҕам, эдьиийдэрим, убайдарым, балтыларым, бырааттарым, племянниктарым, эһигитини барыгытын саҥа кинигэ эһэрит туһунан Ефремов Николай Ефремович, Мончуор Николай туһунан сүрэхтэммитинэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Ити кинигэ улахан суолталаах дии саныыбын. Биһиги эһээбит биһиэхэ барыбытыгар улахан холобур буолар. Эдэр көлүөнэлэр оҕолорбут кини туһунан, кини олоҕун туһунан билэр тустаахтар. Ити курдук өстөгүл күүскэ эҕэрдэлиибин. Биһиги саҥа кинигэлэммиппитинэн. Махтал. Кинигэҕэ аҕатын туһунан дьоҥҥо биһирэнэр олох олорбута диэн ахтыы автора Николай Ефремович орто кыыһа, ветеран учуутал Российскай Федерация норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Дьокуускай куораттан Елизавета Николаевна Ефремова эҕэрдэтин тутуо. Убастабыллаах Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо, биир дойдулаахтарым, аймахтарым уонна үөлээннээхтэрим, бииргэ улааппыт доҕотторум-атастарым Дьокуускай куораттан эҕэрдэбин тутум. Бүгүн биһиги аҕабыт актыытын кинигэтин сүрэхтэниитэ буолар күнүгэр мин эһиэхэ махтаныам этэ, кэлэн интириэһиргээн кыттыыны ыла олороргутугар. Бу кинигэни таһаарарбытыгар Аҕабыт ахтыытын хаалларыан наһаа баҕарар этэ, ону олоххо киллэрбит өр сыралаахтык үлэлээн улахан быраатым Ефремов Леонид Николаевич дьаныһан туран олоххо киллэрдэ. Онно киниэхэ махталым улахан. Оттон итини барытын таҥан олоххо киллэрбит Иккис быраатым Вячеслав Николаевич. Кинилэр иккиэн мин бырааттарым бу иһин да буочча дьаныһан туран сыралаан үлэлээннэр бу кинигэ таҕыста. Онон биһиги аҕабыт 100 сааһын туолбут күнүн бэлиэтиирбитигэр дьоро бэлэх буолла. Бары доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ. Күндү доҕотторум, атастарым уонна биир дойдулаахтарым. Дьокуускайтан Елизавета Николаевна Ефремова. Махтал Елизавета Николаевнаҕа. Ол курдук бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ Дьокуускай куораттан анаан-минээн кэллилэр Николай Ефремович иккис орто кыыһа Шадрин аатынан Өктөмнөөҕү орто оскуолаҕа өр сылларга газооператорынан үлэлээн билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Үлэлээбит оскуолатыгар сылын аайы Махаон научнай экспедиция көхтөөх кыттыылааҕар дьиэ кэргэнинэн меценаттыыр, чөл олоҕу киэҥник тарҕатар Ирина Николаевна Шемякина уонна кини төрөппүт уола, көтөрдөрү чинчийэр уонна харыстыыр бөлөх салайааччыта, Ирбэт тоҥ тыыннаах айылҕатын үөрэтэр институт Россия наукатын академиятын Сибирдээҕи салаатын учуонайа, биологическай наука кандидата Евгений Владимирович Шемякин. Пожалуйста. Уу, гуйабынаҕай. Мин бу Өктөмтөн кэлэн бу дойдубар кэлэн наһаа үөрдүм уонна бу кинигэ тахсыбытыттан эмиэ Өктөмҥө олорбутум уже көрдөрчөһүм буолла уже наһаа сөбүлээн президент олорбут дойдутугар олоробун. Онно мин буола биир этиэм этэ. Мин Бабуһун алтаһыллаах бile оҕом өлбүтэ дии. Ол буоллаҕына ити президент Николаев наһаа көмөлөспүтэ миэхэ. Ону мин киирэрмин кинини көрсөрбөр буоллаҕына били ким диэн эһэлээҕи инэйин кэпсээбитим. Ону кини миэхэ этэр: «Ой, мин Николаев бириэмэһи билэбин ээ, бу благодаря бу Александрга. Ол Александр балык хакастыыр эбит. Уонна дьэ мин хаамай химиэһэй балыгы Николай Ефремович миэхэ ыытар диэн ону киниэхэ кэпсиир эбит. Аны буоллаҕына биир эһэтэ буоллаҕына Борис Николаевич Андреев, ону миэхэ үчүгэйдик билэбин диэн дьэ оннукунан туохтаан аһара көмөлөспүтэ миэхэ бу Чабаев туохтардаах дьоннордоох эбит Уонна наар Элгээйини наһаа хайгыыр этэ. Били Өктөмнөргө бардаана наар Элгээйилэри ахтар этэ. Маннык били ыһыахха ой наһаа да үчүгэй дьиэ тутталлар эҥин диэн. Уонна өргөө да маннык наһаа общаться отой үчүгэй Уонна мин буоллаҕына махтаныым этим убайдарым наһаа үчүгэй кинигэ таһаарбыттарын. Аха, уонна ичиттэрбитинээн игин бары благодарны диэххэ сөп. Уонна туга диэхпит? Аһарылык буйаан. Добрый день, все. Все присутствующие. Я очень рад видеть здесь людей, которые непосредственно связаны с нашим дедушкой. Мы очень рады то, что вот наконец-то вышла книга о памяти вот нашего дедушки, в котором отражены вот как раз таки все те моменты жизни его. Я некоторую часть даже помню, Сахалыы билэбин, сахалыы аҕабын тоже читал. Там такая вот очень интересная жизнь прошла, он свою жизнь не прожил зря. Столько внуков, детей воспитал, содержал, прошел тяжелую жизнь. И несмотря на это, вот мы сейчас стоим, то вот сейчас... Вот. Книга «Память», сейчас эту уже книгу буду читать, мы будем пересказывать своим его правнукам, праправнукам, память о нем будет навсегда. И мы очень рады, вот, то, что вот она вышла. И я хочу поблагодарить всех, кто непосредственно занимался над версткой этой книги, кто это все вот, отредактировал. Вот, большое благодарность объявил вот, редактору главному Шишигин Михаил. Егор Спиридонович. Вот ему благодарствую, конечно, и всем, кто непосредственно принимал участие. А я сам только вот с экспедиции приехал, с Витима, с юго-западной Якутии. Мы нашли несколько новых видов птиц для Якутии. Сейчас чуть-чуть отхожу. Баклаак диэн көтөр баар кэллэ. Ото элбэх буолла. Хобону кэһэтэр көтөр кэллэ. Ол иһин билигин мы непосредственно сейчас будем работать с ним. Уже ыллаан хоро, хоро, хоро диэки ханна эрэ уйаламмыт үһү, улахан колония баар Үрбэ уйалаах. Өлбөөн иһэллэр ата. Вот. Вот улардын көрдүбүт. Уонна атын да көтөрдөр. Вот. Ну ладно, спасибо. Ага, Махтал буолуохтун. Салгыы Николай Ефремович оҕолорун кытта билсиһиннэрэбит. Ол курдук бу түгэнинэн туһанан бу эдэр сааһыгар суох буолбут Николай Ефремович кыра уола Иван Николаевич Тойбохойго Куокуну нэһилиэктэригэр монтерунан үлэлээбитэ. Кини эдэр сааһыгар хомойуох иһин олохтон туораабыта. Ол эрэн үс оҕону күн сирин көрдөрөн бары үрдүк үөрэҕи баһылаан бастыҥ үлэһит буолан аҕаларын аатын ааттаталлар. Ону тэҥэ төрөппүттэрин алаһа дьиэтин көрөн-истэн, сылаастык тутан олорор Николай Ефремович кыра кыыһа Мария Николаевна Ефремова Элгээйитээҕи Кэнчээри уһуйаан иитээччи көмөлөһөөччүтүнэн өр сылларга үлэлии сылдьар. Дьэ итинник этэн туран бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтарын эҕэрдэлиир Николай Ефремович сиэн кыыһа Элли Ефимова. Чороон чугун барахсан оһуордьара ойуулаах остуолманы иһитэ оһуордьара ойуулаах остуолманы иһитэ Сырдьыгын аскымыскы сырылата кутаммын аһатыгын өртөҕүн аймах долго дьоннорбун аһатыгын өртөҕүн аймах долго дьоннорбун. Чачонайдыр атахта, чоро чугун барахсан, оһор-чарга ойуулаах остуоланы иһитэ, оһор-чарга ойуулаах остуоланы иһитэ. Эллига махтал. Бэйэтин кэмигэр Аҕа дойду көмүскэлигэр, уоттаах сэрии кыттыылааҕар, тыыл хоһуун үлэһитигэр Николай Ефремовичка улуус уонна нэһилиэк социальнай-экономическай сайдыыларыгар киллэрбит кылаатын учуоттаан Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Элгээйи нэһилиэгин бочуоттаах ааттара ыҥырыллыбыттара. Николай Ефремович Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, Арҕааҥҥы фроннарга сулууспалаабыта, Приволжскай байыаннай уокурукка байыаннай бэлэмнэниини баран Илиҥҥи фроҥҥа сулууспалаабыта. Сэрииттэн Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх уордьаннаах Японияны кыайыһын мэдээллээх эргиллибитэ. Тылы биэрэбит Сунтаар улууһун сэрии бэтэрээннэрин сэбиэтин председателигэр Афанасий Кириллович Васильевка. Үтүө күнүнэн Николай Ефремович аймахтара уонна бу тэрээһиҥҥэ ыҥырыллыбыт ыалдьыттар барыгытын бу кэрэ бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээтим. Николай Ефремович оттон норуокка ити биллэрин курдук кинигэ да оболуоскатыгар уһулуллубутун курдук Монтер Николай диэнинэн киэҥник биллэр этэ. Кини Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа буолан, биһиги сэриигэ сылдьыбыт бэтэрээннэрбит мэлдьи билсэр-көрсөр буоланнар, мэлдьи кини туһунан ахтар, саныыр этилэр, араас интэриэһинэй кэпсээннэри кэпсииллэрин биһиги истэр буоларбыт. Оһо уонна бу тоххус маай чугаһыытыгар, чугаһыгар. Уонна оттон ити этиллибитин курдук Иркутскайга бу Сунтаартан хахаттарын военнай дьыалаҕа илдьэн баран төннөн истэҕинэ аараттан армияҕа ыҥыран сэриигэ ыҥырбыттарын туһунан кэпсэнэр. Япония сэриитигэр Илиҥҥи фроҥҥа сылдьарыгар кини снайпер курдук эппиэттээх идэни баһылаан, дьону үөрэтэн, онтон бу кэлин сэрии бүппүтүн кэннэ Японияҕа өссө салгыы сулууспалыы, ити сэрии сэбин хомуйууга сулууспалыы хаалан баран кэлин бу дойдутугар эргиллэн кэлээт, Сунтаар улууһун сибээһин бөҕөргөтүүгэ, сайыннарыыга бэйэтин олоҕун анаабыт киһи буолар биһи улууспутугар. Дьэ бу 30 сир сыл бу оччотооҕу бириэмэҕэ улуус сибээһин хааччыйыы диэн уустук үлэни бу бойобуой хырыытын халҕаан өссө иккис бойобуой хырыыга киирбит кэмнэрэ кырдьык уустук буолуохтара. Билиҥҥи курдук ол хаптарга бураан диэн, квадроцикл диэн уох бириэмэтэ бары кыһын хайыһарынан, сайын бэлиһиппиэтинэн уонна матаһыыкылынан сылдьар буолаллар. Уонна оттон үксүн атынан лииньийэни кэрийэн, ремоннаан бу оройуон сибээһин олох өрө тутан олорбуттара. Ол хаҕаныттан сэбиэскэй хаҕана биһиги почтабыт үлэлээн ньиргийэн республикаҕа даҕаны оройуоҥҥа даҕаны улаханнык сыаналанар тэрилтэ этэ. Онон кини бу улахан күүстээх тэрилтэҕэ үлэлээн бэйэтин билиитин, кыаҕын, дьоҕурун көрдөрөн оттон дьэ дьоһуннаахтык үлэлээн ааспыта. Николай Федорович оттон итини тас өттүнэн ити эппиттэрин курдук улахан балыксыт быһыытынан норуокка биллэр этэ. Биһиги кинини оттон заочно ол кэм балыкта, балыктыыр дьарыгыттан уонна оттон бу линияны ремоннуур үлэтиттэн үгүстүк истэрбит уонна билэрбит. Уонна оттон мин билэрбинэн кини матаһыкыллаах, Юпитер матаһыкыллаах, коляскалаах сылдьар буолар быһыылаата, туохтан аһаах бэрээдэктээх, уол быраалатын олох тутуһар оҕонньор диэн сыаналыыр этим уонна мэлдьи көрсүһэн кыратык да буоллар кэпсэтэн ааһар этибит. Оттон кини сүбэтэ-амата Бу тыа сирин үлэһиттэрин олус үлэлэриттэн хаадьылаабакка биһиги үлэлиирбитин кини ирдэһэр этэ. Оннук уонна оттон дьэ бу оҕолоро чахчы үчүгэй дьон буоланнар баҕалара тыыннааҕар ити эппиккит курдук диктофоҥҥа кини ахтыытын устаннар, бу кини аатын хуолун үйэтитиигэ дьоһуннаах үлэни ыыппыттар диэн биһиги Хунтаар кырдьаҕастара сыаналыыбыт. Уонна оттон бу кинигэ оболуоскатыттан көрдөххө, чахчы үчүгэй ис хоһоонноох, үчүгэй дьоһуннаах кинигэ тахсыбыт быһыылаах диэн киһи олох таһыттан көрөн сыаналыыр. Александр Николаевич үлэлэриттэн биир саамай табыллыбыттара быһыылаах диэммин сыаналаан турабын. Уонна оттон дьэ улуус баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев бу кинигэ тахсыытынан Николай Ефремович дьоннорун сэргэлэрин улаханнык эҕэрдэлиир уонна бу кинигэни таһаарарга үлэлээбиккитигэр бу үлэ киһитин, сэрии бэтэрээнин аатын-суолун үйэтитиигэ болҕомтоҕутун ууран күүскэ үлэлээбиккитигэр махталын тиэрдэр уонна маннык үлэ улууска өссө күүһүрдүн диэн бэйэтин баҕатын эһиэхэ тиэрдэр. Онно эһиги холобур буллугут уонна оттон билигин мантан үөрэнэн, мантан инньэ өссө даҕаны биһиги үлэһит дьоннорбут, хорсун дьоннорбут тустарынан Кини аймахтарын, оҕолорун, иһиэннэрин, хос сиэннэрин тустарынан кинигэлэр таххыахтара диэн биһиги эрэнэбит. Уонна отто улуус дьаһалтата, улуус бэтэрээннэрин сэбиэтэ бу биһиги бу хорсун хоодуот үлэһит дьоннорбут ааттарын үйэтитиигэ былааннаах, ситимнээх үлэ бара турарын өссө аһалҕаан, күүһүрдэн иһиэххэйиҥ диэн эһэтини ыҥырабыт. Итинэ да туран оттон дьэ бу кинигэни оҥорон таһаарбыт Николай Ефремович уолаттарыгар Вячеславка уонна Леонидка улуус баһылыгын эҕэрдэ суругун уонна улуус бэтэрээннэрин аҕам саастаах дьоннорун ааттарыттан махтал сурукпутун туттарабытын көҥүллэ. Эҕэрдэ сурук баһылык Диэнэ, оттон махтал сурук бу бэтэрээннэр эбиттэрин диэн ону дьэ туттартыыбын уонна кыра эмэ ити кинигэбитин. Дьэ уонна оттон Ефремовтар дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ саамай главное уонна оттон бары ситиһиилэри уонна Бары эйэлээх олоҕу баҕарыахайыҥ. Афанасий Кирилловичка өссө төгүл махтал буолуохтун. Салгыы эҕэрдэлииргэ сценаҕа ыҥырабыт. Көмүс саас Элгээйдээҕи түмсүү салайааччыта, Элгээн нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Раиса Николаевна Ивановаҕа баһаалыста. Дорооболорум, күндү ыалдьыттар уонна оҕолор сиэннэр Ефрем Николаевич, Мончор Ньукулай аймахтара. Биһиги бу Элгээйи линиятын көмүс саас түмсүүтүн аатыттан хэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Онно бу эҕэрдэ сурукпун ааҕан иһитиннэрбин көҥүллээн. Элгээйибит дьоһун мааны ыалын Ефремовтар оҕолоро аймахтара нэһилиэкпитигэр саамай тирэх тиһэх хаалбыт Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, ытыктабыллаах, тапталлаах аҕалара Николай Ефремович Ефремов олоҕун үлэтин сырдатар дьоһун дьоһуннаах ахтыы кинигэтин суруйан үйэтиппит сүдү суолталаах үлэҕитигэр биир дойдулаахтары ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Эһиги үтүө холобургут эдэр үүнэр көлүөнэҕэ, дьиэ кэргэҥҥэ Ийэ дойдуга тапталы иитэр, барытыгар эппиэтинэстээх буолууга көҕүлүүр суолталаах кинигэ. Үтүө киһи олоҕун үйэтитии буолар. Кэлэр кэнчээри ыччакка этиллиэхтээх кэс тыл кэриэтэ сыаналыыбыт уонна махтанан туран эһиэхэ туйгун туругу, дьолу-соргуну ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Нэһилиэк аҕа саастаахтарын түмсүүтэ көмүс саас. Маны кыра кыыска Марияҕа туттарар көҥүлэ. Онда түгэнинэн туһанан буоллааны бу Ефремовтары Потап Никентьевичтаах Мария Макаровналаах бииргэ сылдьар ыаллар этэ. Ол биһиги эбээбитин, эһээбитин эмиэ ытыктаан туран кинилэргэ кинилэр ааттарыттан, сиэннэриттэн, оҕолоруттан эмиэ кыра сэмэй бэлэх ыыппыттара көҥүлэ. Раиса Николаевнаҕа махтал. Сылаас тыллаах ыттыылар сыллары төннөрүллэр. Салгыы Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо СССР сибээһин туйгуна, Сунтаар улууһун почтовай сибээһигэр утуурдан сэттэ сыл эҥкилэ суох үлэлээбит үлэ ветерана Галина Махметуловна Николаева Сунтаартан айан суол аргыстаах анаан-минээн дьэ бэйэтин тылын эҕэрдэтин тиэрдэ кэллэ. Баһаалыста, Галина Махметуловна Николаева. Үтүө күнүнэн. Эһиитини барыгытын эҕэрдэлиибин. Үтүө кинигэ, ахтыы кинигэ Николай Ефремович туһунан таххыбытынан истиҥник итиитик эҕэрдэлиибин. Мин Николай Ефремович, Петр Ефремович, Юлда, Аня оҕолор аҕаларым кинилэр олорбут сирдэригэр ыал ыллыктаһан олорбуппут дьоммут. Онон биһигини фаеушиттар, махматтар этэ кэргэннэрэ Епиремэптэр сэттэ кэргэннэрэ диэн аттыыллар этэ. Ефрем Ефремов олус муударай киһи этэ диэн дьонум мэлдьи кэпсииллэрэ, оттон мин эмиэ, конечно, кыра да буоларбын өйдүүбүн. Кини барытыгар бары дьоҕурдаах, инникитин этэ көрөр киһи этэ. Кинилэр ийэлэрэ эрдэ оҕох буолан, оҕолор оҕотоҕун аҥардастыы аҕаларын көрүүтүгэр хаалбыттара, кэлин Элгээйигэ көспүттэрэ. Мин үлэҕэ киирэрбэр, эбээски үлэҕэ киирэрбэр Петр Ефремович Хонтаарга үлэлии олорор этэ. Николай Ефремович эмиэ. Онон мин оччоттон үлэлээн хаҕалыахпыттан, үлэлээн бүтүөхпэр дылы без трех лет 50 лет барыларын кытта алтыһан кэлбитим. Кыргыттарбын, эдьиийдэрбин, кыргыттарбын Ньууталааҕы, убайдарбын Ньукулайы, Бүөтүрү уонна биир уолу дьонум курдук саныырым уонна манна Элгээйигэ кэллэхпинэ хайдах эрэ чугастык дойдубар кэлбит курдук, дьоммор кэлбит курдук сананарым. Элбэхтик Алтыһарым, үлэм көрүҥүнэн бу Элгээйи үлэһиттэрин кытта сибилигин даҕаны мин кинилэри көстөммүн олус үөрдүм, сылдьыбатаҕым сүүрбэччэ сыл буолла. Ол да буоллар дууһабар сылаастык, ичигэстик илдьэ сылдьабын. Николай Ефремович туруу үлэһит киһи. Мин билэрим тухары кини бастайаан үлэлиир. Бу Сунтаар улууһугар атыыс Элгээйи нэһилиэгэр аан маҥнай турбута. Манна үлүгэрдээх үлэни экспедиистэр сүкпүттэрэ. Ынырыктаах элбэх оборудование туран, Ити хайдыылаах Уолаттарбыт бары бэйэлэрэ ким да көмөтө састараныы атын сиртэн кэлэн ким да көмөлөспөтөҕө бэйэлэрэ таҥан оборудованиены туруораннар атыыһы Элгээйигэ Сунтаарга туруортаабыттара уонна сибээһи олохтообуттара. Биһиги онон бары олох киэҥ туттабыт отой. Уолаттарбытынан ынырык үлэһит уолаттар. Хайдахтаах да эбэ үлэлээн, ити үлүгэрдээх оборудованиены туруоран үлэлэтэллэрин мин өйүм хоппот этэ, кырдьык, атыттар эмиэ. Онон мин маннык этэрдээхпин Николай Ефремович чахчы тургу үлэһит. Кини нэһилиэк, улуус, республика сибээһин сайдыытыгар бэйэтин тус кылаатын, кылаатын достойно киллэрбит киһи. Онон бары феминистэр биһиги олох киэн туттабыт. Кининэн олох дириҥник бүгүрүйэбит. Онон көлүөнэттэн көлүөнэҕэ дьоҕур барар. Эдэр көлүөнэ ыччаттар эһэлэрин, хос эһэлэрин, дьоҕурдарын, билиилэрин иҥэринэн инники өттүгэр өссө даҕаны үчүгэй кинигэлэри, ис хоһоонноох кинигэлэри дьоннорун, аймахтарын туһунан өссө таһаара туруохтара диэн эрэллээхпин уонна эһиэхэ барыгытыгар махтанабын. Итинник үчүгэй үлэһит, туруу үлэһит нэһилиэкпит дьоннордоох буолаҥҥыт туруу постоянно үчүгэй сибээстээх тураргытынан. Галина Михайловна өссө төгүл истиҥ эҕэрдэ уонна махтал буолуохтун. Саҥа кинигэ тахсыыта библиотекаларга тарҕаныы бу улууспут духовнай нэһилиэстибэтэ байытылларыгар төһүү күүс буолар. Саҥа кинигэ сүрэхтэнэр үөрүүтүн үллэстэригэр тылы биэрэбит Сунтаар улууһун кииннэммит библиотека ситимин директорыгар Саха Республикатын культуратын туйгуна Жиркова Изабелла Ивановнаҕа. Үтүө күнүнэн буолуохтун бүгүҥҥү бары тэрээһин бары кыттыылаахтара, оннуттан биллэн туран бүгүҥҥү дьоро күн бары бултаахтара бу Ефремовтар дьиэ кэргэттэрэ. Эһигин оттон барыгытын бу Леонид Андреевич Попов аатынан оройуоннааҕы библиотека үлэһит бары үлэһиттэрин ааттарыттан уонна үгүс элбэх ааҕааччыларбыт ааттарыттан саҥа кинигэ күн сирин көрбүтүнэн итиитик истин эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Сеп оттон мээнэҕэ эппэттэр кинигэ билигин аан дойдуга саамай олох саамай сэдэх бэлэх буолар сөп күндүттэн күндү бэлэх тоҕо диэтэргит манна бүгүн ити үгүс дьон тоһоҕолоон бэлиэтээтэ суруллубут суоруллубат диэн онон бу Ефремовтар дьиэ кэргэттэрэ чуолаан Леонид уонна Вячеслав Николаевичтар бу бэйэлэрин инники көлүөнэлэригэр дьоһуннаах бэлэҕи оҥордубуттарын биһиги үрдүктүк сыаналыыбыт. Онон биһиги бу библиотека кинигэни мунньар храм буоларын быһыытынан туох да сүрдээх үчүгэй биһиги улууспут историятын, Элгээйи нэһилиэгин историятын уонна республика историятын кэрэһилиир күндү кинигэ биһиги фондабытыгар киирэттэн олус диэн үөрдүбүт. Тоҕо диэтэххэ бу маннык кинигэлэр күннэтэ бэчээттэнэн күн сири тахс күн сири көрөн бу кинигэ фондата хаҥыырытта туох да сүрдээх улахан суолталаах буолар биһиэхэ барыбытыгар. Тоҕо диэтэргит бу кинигэ биоһуон 100 сылынан маннык 100 сыл анараа өттүгэр маннык үлэ барбыта, маннык дьоннор баар этилэр диэн биһиэхэ бу оччотооҕу кэми туоһулуур бу свидетеллэр буолаллар диэн. Онон бу Егор Спиридонович Шишигин киирии тылын ааҕан бараммын мин тус бэйэм Холобур, ити Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола ытык табатыы диэнин сиэрин-туомун уонна тоҕо инник диэн ааттаммытын туһунан суруйуу баарын туох да сүрдээх сэҥээрэ иһиттим уонна бу кинигэни билин көрдөхпүнэ хайаатар да олох ылан ааҕыам диэн олох хайыы дьон уонна бу отутус сылларга сөп Сунтаар уонна Кэппэндээйи нэһилиэктэрин сайдыытын туһунан эмиэ ахтыыта баар. Тоҕо диэтэ мин бэйэм кэппэндээйтин төрүттээх буоламмын оччолорго ити туус собуота хаамай били үлэлиир промышленность хайдытын туоһулуургар бу Мончуор Ньукулай оччотооҕу кэм ми барытын бэйэтэ билэ ымпыкчаан-чыпыктаан бэлиэтээн көрө сылдьыбыт ахтыыларын бу бу кинигэ туоһутуттан биһи билин ону элбэҕи билиэхпит диэн олох эрэйэбин сөп. Онон бу кини ахтыыларыгар биһи оччотооҕу кэмҥэ бу Элгээйи совхоз директора Семен Журавлев туһунан, Бессонов туһунан, онноор Фанштейн туһунан ахтыылара бааллар. Ол буолар туох да сүрдээх үчүгэй суолталаах кинигэ туоһута диэн сөп. Онон биһиги бу кинигэни библиотека үлэһиттэрэ буоларбытынан улахан үрдүктүк сыаналыыбыт. Тоҕо диэтэххэ, бу инники ыччаттарга эрэ буолбакка, этнографтарга, историктарга, кыраайы үөрэтээччилэргэ сүдү баай ис хоһоонноох кинигэ буолар диэн. Онон оттон биһиги бу уонна бу кэпсэт бу ахты эһэ манна бүгүн тахсыбыт хаҥарбыт дьоннор истэ олороммут ити уолаттара Леонид Николаевич Ауди оҥорбут диэн дии. Ити наһаа олох бириэмэтигэр устан хаалбыт эбит. Кини холор итинэн дьарыгыран устан аудионы аҕатын кэпсээннэрин ахтыларын устубатаҕа эбитэ буоллар, биһи билин бу маны билиэх уҕат эбиттин. Онуттан бу маннык энтузиазм чахчы инникини өтө көрөн, хайдах буолуохтаан билэн бу чахчыдан маннык аудио кинигэ устан уонна бу сурукка тиһэн таһаара Леонид Николаевич Кимыл хан махталлаахпыт уонна кинигэ таһаарыыта диэн наһаа ыараханын олох бэккэ билэбит. Тоҕо диэтэххэ, хас биирдии киһи ахтыытын хомуйан, ону таҥан оҥорон, барытын таһааран бу ааҕааччыга тиэрдэн диэн элбэх үлэ буолар сөп. Онон оттон бу Александр Николаевич Кемел хан махтал, тоҕо диэтэххэ, наһаа үчүгэй серията хаҕаланна. Тоҕо диэтэ бу олох аҕыйах кулун тутар ыйга биһиги аха кими Владимир Ильич Уаров кинигэтин сүрэхтээппит эмиэ туох да сүрдээх үчүгэй туруу үлэһит киһи бэйэтэ эмиэ энтузиаст дойдум дьонум туһугар диэн олох үлэтин күүскэ анаабыт киһи буолан онон бу маннык бу серия туох да сүрдээх үчүгэй серия тахса оны салҕыы барарыгар биһи баҕаһынаат уонна үлэ ылынан туох да туруу үлэһит дьонно тустарынан кинигэ тахсыбыта наһаа үчүгэй диэн сыаналыыбыт. Онон барыгытыгар бу күн сирин көрбүтүн итиитик истиҥник эҕэрдэлээн тураммыт биһиги кинигэ составителларыгар Леонид Николаевичка уонна Вячеслав Николаевичка үгүс элбэх ааҕааччыларбыт уонна библиотекардар ааттарыттан эҕэрдэ сурукпутун туттарарбытын көҥүллээн. Изабелла Ивановнаҕа махтал. Салгыы эҕэрдэлэргэ кыттыһан туран өссө төгүл ырыаннан эҕэрдэтин бэлэх уунар Дуолан Трофимов. Ырыаһыт ымыылыы. Дьэ, өссө төгүл барыгытыгар ити истиҥ эҕэрдэ. Ыллаһан күөх көбүөр остуолан көччүйэ хаампытым Үүрү мини бүгүн билбитим Үүрү күтүөбүн мини бүгүн билбитим Сэлэри чугаһаай мини туһалыйым Көмүскүлүн хараххар көрбүтүм Үүрү кэрэтин мини бүгүн билбитим Үүрү кэрэтин мини бүгүн билбитим Ай, настроение хайдагый? Николай Ефремович Эргээйи нэһилиэгэр чугаһынан суох биллэр куйуурдьут, балыксыт, кусчут. Кини бу идэтигэр төрөппүт оҕолорун, сиэннэрин, күтүөттэрин, аймахтарын, бииргэ буруолана олорор ыалларын, кини оҕолорун бу идэҕэ уһуйталаабыта. Бултаан, балыктаан нэһилиэк кыамма дьонун элбэхтик абыраталаабыта. Ону күн бүгүнүгэр дылы бу дьон кинилэр оҕолоро махтана ахталлар. 2021 сыл кулун тутар 23 күнүгэр Борис Николаевич Андреев аатынан Элгээйитээҕи региональнай музей тэрийиитинэн Дьэрэ куйуурдуоҕуҥ диэн ааттаах куйуур күрэһэ ыытыллыбыта. Күрэс мындыр байанайдаах балыксыт Ефремов Николай Ефремович сырдык аатын үйэтиттэн ыытыллыбыта. Быйыл эмиэ ити күрэс үтүө үгэскэ киирэн сүрдээх тэрээһиннээхтик ыытылынна. Бу тэрээһин туһунан дьиэрэ куйуурдуоҕуҥ диэн бэрт улахан ыстатыйаны Байанай булчуттар уонна балыксыттар сурунаалларыгар уонна бу кинигэҕэ таһааттарбыт, ону тэҥэ Таайым Ньукулай диэн истиҥ ахтыыны суруйбут Российскай Федерация Ис дьыалаҕа министерствотын туйгуна, Нам улууһун ытык киһитэ, отставкаҕа сылдьар полиция полковнига Егор Ильич Ефимов Добун Бэргэн эҕэрдэтин тутуоҕуҥ. Үтүө күн буолуохтун барыгытыгар. Олус убаастыыр таайым Ефремов Николай Филиппович, Мончур Николай 100 сааһын туолбутунан барыгытын итиитик сэҥээрдэлиибин. Мин аймаҕа, быраата Ефимов Егор Ильичники таҕыстым эфиргэ. Таайбын Ньукулайы кырабыттан билэр билэр буоламмын үрдээхтик убаастыыбын. Кини онно-манна миигин илдьэ сылдьар этэ. Тыаҕа кырабыттан соһор этэ. Онно-манна үөрэппитэ элбэх. Уонна бу уола Вячеслав Николаевич сүүрэн-көтөн, эрдэттэн сүүрэн-көтөн дэлби боппуруоһу быһааран, аҕатын туһунан кинигэ таһаарбыта олус хайҕаллаах дьыала диэххэ наада. Именно итинник буолуохтаахтар төрөппүттэрбитин өйдөбүнү оҥоруохха наада диэн итинник толкуйдаан оҥорор ол аата кини улахан махталын биллэрэр төрөппүтүгэр диэтиэххэ наада. Уонна Ньукулай төһө да эбис кэмриэмэ бу оҕолорун иитэн таһаардар иһин биир алта оҕону атаҕар туруоруохха диэтэххэ күчүмэҕэйдэрдээх бөҕө буолла. Ону ол диэбэккэ оҕолорум үрдүк үөрэхтэннэр киһи хара буоллуннар, үлэһит бэрдэ буоллуннар диэн иитэн таһаарбыт киһи буолар. Эттэ барыта үлэ, хары харытынан үлэлээн, төбөтүнэн толкуйдаан итинник бу билигин бу аатын ааттатаары тахтара диэри оҕолоро даҕаны, сиэннэрэ даҕаны. Вот. Онон дьэ барыгытын бу кинигэ таххыбытынан диэки синээрдэлиибин уонна оҕолоругар, сиэннэригэр улахан махталбын тиэрдэбин. Ону бу кинигэ аймахтарынаан бу нэһилиэк нэһилиэкпитинэн куруук дьоҥҥо-сэргэҕэ хайдах киһи хайдах олоҕун олоруохтааҕын кэпсиир кинигэ буоллун диэн баҕа санаалаахпын. Онон барыта этэҥҥэ буоллун, үчүгэй баҕатык бырааһынньыктааҥ, үчүгэй баҕатык ыһыахтааҥ. Ньукулай оҕонньор үөһэттэн көрө сылдьар, көрөн үөрүөҕэ диэн дии саныыбын. Чэ, этэҥҥэ буолун. Егор Ильичка махтал буоллун. Дьэ эрэ куйурдуом диэн бу сонун уонна туһалаах күрэс тэриллэригэр сүүрбүт-көппүт дьоннорунан Николай Ефремович бииргэ төрөөбүт убайын кыра уола Сергей Петрович уонна кини кэргэнэ Элгээйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, нэһилиэк депутата Сардана Михайловна Герасимова буолаллар. Тылы биэрэбит Сардана Михайловнаҕа. Үтүө күнүнэн күндү Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо, ыҥырыылаах ыалдьыттар, бу Николай Ефремовиһы кытары бииргэ үлэлээбит коллегалара, уруулара, аймахтара барыгытын бүгүҥҥү бу кини туох да ааттаах үчүгэй кинигэ үөрэхтэниитинэн барыгытын итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу Дьэрэ куйуурдуоҕуҥ диэн проект туһунан кыратык кэпсиир буоллахпына, бу 2019 сыллаахха дьэ бу балыктааһын туох ыччаттарбыт отой билбэт буолан эрэллэр, умнан эрэллэр диэн маны күөдьүтүөххэ диэн Анна Серафимовналыын сөбүлэспиппит биһиги. Дьэ уонна Харылгантан хаҕалаабыппыт. Бастаан былаана кэлэргэ от айаҕа киһини 5-6 киһиги кэлин куйуурдаабыт иһэр. Онтон былаана дьэ икки сыл сыл көтө-көтө оҥоруохха диэн буолбута. Онтон сүүрбэ биир сыллаахха Сергей чэйдии олорон Ньукулай балык сыппат да давай кини тугун оҥоруохха диэтим, куйуур тэрийиэххэ диэтим. Ону эттэ Кини муҥхалааччы ээ диэтэ. Это муҥха да буоллун, куйуур да буоллун, мин бир балыктааһын ньымата буо диэтэҕим дии. Чэ давай оҥоруохха диэн буолла. Инньэ гынан ол ити үчүгэй баар инник тэрилиннэ. Онтон быйыл буоллаҕына сүүс сылыгар анааммыт отой улахан туохпутун тэнитэбит улаатыннарабыт диэн Хунтаар улуус кэнин оҥордубут. Онтубут буоллаҕына ааһа улууспут границатын ааһа баран Ньурбаҕа тиийбит. Это WhatsApp күүһэ Аха, онно диэн күндээдэ күндээдэлэр буоллар отой биһи барабыт, кыттабыт диэннэр били региональный курдук буола хаалла диэххэ. Аха, ол аата биһиги үлэбит түмүгэ көстөр. Ол аата Николай Ефремович кини туоҕа балыкка үөрэппит туоҕа куйуурдааһын киэҥник тарҕанан эрэр диэн мин санааҕа кэллим. Быйыл наһаа элбэх киһи кэлэн кытынна. Хүрбэ команда кэлэн кытынна. Аамастан биэс команда, онтон 10 команда, онтон хүрбэ команда. Аныгыскытыгар биһэнчэ команда буолара буолуо. Аһаа иннигинэ мин үөрэбин, бу кинигэ тахсыбытына уонна барытын ититистиҥгэ хардэлиибин. Бу кинигэ тахсыбытыгар биһиги эмиэ кэргэним Хардаа Михайловна эмиэ күннээҕи үстэр үллэстэ. Кинигэҕэ улахан махталын тиэрдэбит. Онно Николай мин Николай Ефремович мин аҕам бииргэ төрөөбүт быраата буолар. Николай миигин элбэххэ дьимэ үөрэппит этэ Егор Исиктаах эппиттэрин курдук миигин элбэхтик имиэйдэ сылдьан тоҕуона сылларга үлэ суох кэммэр дьиэбэр олорор кэммэр ыҥыран киирэн таа олорон онно киирэн миэхэ илин баайарга үөрэн диэн хахалы илин баайарга үөрэппитэ хахалы аастыганнаан туостуганнаан онтум аһара үчүгэйдик аһара тутара тол инниригэр Уонна этэ хорсуннаах кустук үрэххэ мотуорканнай да биирдэ биһиги быыһан абыраан турардаах. Биһиги олох какаар кумадаһыан бараммыт, усту баран бараммыт, уҥар хатытуонан бараммыт, илгээннэгин эйдэммит үрэх киирдээн туох чааһынан киирэр эбит. Хаайтаран хааллыбыт. Кэммиппит үрэххэ киирэн хаалбыт. Оттон олордохпунара мотуор тыаһыыр. Ньукулай Ньукулай диэн кэллэ. Ким Хаппурунап диэн ол туораталаан онно абыраан ыаан турдах диир. Ондукта хорсунна бултук улуу балысы киһэтэ аас уонна илиммэ бил балык хайдаҕастыырга туурга эмиэ үөрэппитэ. Бу тойону аамаха инсуллаан олоро кэмэтэ. Онно. Гыллай маннык балыгы бил балыгы биэрдэ. Бұл убайбар таһааран биэрдэ. Онаҕалара остуол уураҥа үстүн остуол маннык ууру. Ону аҕам итэҕэйбэт, баарта биһиэхэ биэрдэ дойду, биһиэхэ биэрдэ диибин. Оннук туох иһэтэ Ньукулай. Ньукулай ата биһиги бары убаастыыбыт, таптыыбыт. Үлэһит киһи. Оннук. Ону түгэтиэхпин бу кинигэ тахсыбыта Вячеслав Николаевич Леонид Николаевич Лебон үлэлээтилэр. Дьоннор эмиэ бары кыттыһан тохтоон таһаардылар. Оннук оннук барыытыгар ыһыахтар кэлин иһэллэринэн итии истиҥ буоллун, доруобай буолун. Сергей Петровичка махтал. Салгыы күндү көрөөччүлэр экраҥҥа болҕойуоххайын. Ол курдук убайым Мончур Ньукулай туһунан ыстатыйа ааптара Ефремов Владимир Петрович Дьокуускай куораттан баһаалыста. Убаастаныллаах Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо, бүгүн биһиги убайбыт Ефремов Николай Ефремович 100 сааһын туолбутунан сибээстээн кини оҕолоро кинигэ таһааран бэчээттээн ол презентациятын баран турарыгар мин кыайан тиийбэт буоламмын видеообращение ыытабын. Бастатан туран, бу кинигэни бэчээттээн таххар күн сирин көрөрүгэр онно сүүрбүт-көппүт убайбыт оҕолоругар уонна Икээ нэһилиэгин олохтоохторо кинини кытта үлэлэспит дьоҥҥо активнай кыттыыны ылбыккытыгар барҕа махталбын тириэрдэбин. Үсүһүнэн, быйылгы ыһыах Староватов аатынан уонна биһиги убайбыт Ефремов Николай Ефремович аатынан ыһыллар буолбутунан сибээстээн нэһилиэк депутаттарыгар уонна саҥа эйгэни главатыгар Григорьев Павел Анатольевичка тус бэйэм барҕа махталбын тириэрдэбин. Чэ, эйгээн дьонноро эһиги бары үчүгэйдик ыһыахтаан, доруобай буолуҥ, бар дьоҥҥо махталбын тириэрдэ итинник этэбин. Владимир Петровичка махтал. Салгыы кинигэ 184 страницатыгар Жирков Святослав Михайлович ахтыыта киирэр. Төрөппүттэрим аҕам Михаил Михайлович, ийэм Люция Алексеевна Жирковтар чугас табаарыстара ыксалыыллар этэ. Аҕам Михаил Михайлович уонна Николай Ефремович куруук бииргэ өрүскэ, күөлгэ, үрэххэ балыктыыллара. Саас эрдэттэн муус аннынан өрүскэ илимниирбит, бил балык бөҕөнү ыларбыт, ол быыһыгар күөлгэ куйуурдуубут. Николай Ефремович үтүө майгылаах киһи буолан дьону кытта тапсара, элбэх доҕордоох, атастаах этэ. Онон бу үрдүк сыанаҕа ыҥырабыт Сунтаартан Федор Михайлович Жирков, Михаил Михайлович уолун уола эмиэ бүгүҥҥү дьэ үөрүүнү үллэстэр баһаалыста. Онда манна кэлэн олорор күндү ыалдьыттарга уонна бу Монтёр Ньукулай оҕолоругар, аймахтарыгар, вот биһи Монтёр Ньукулай диэн, ол кинилэр аймахтарыгар биһиги дьиэ аатыттан ити истиҥ эҕэрдэ. Инники биһиги бу папабыт уонна маамабыт бу чугас ыаллара, вот этэргэ дылы күн аайы киирэн тахса сылдьаллар. Тоҕо Ньукулай Ньукулай биһи көрөр маннык көрөрдөхпүтүттэн билэбин ото. Ньукулай бастайаанна биһиги батыһыннара сылдьан мөҕө-мөҕө онно-манна үөрэтэр. Ото кини мөхпөтө хатаммат киһи бэһэн мөҕүөхтээх Мэникпит эбэт буолу биһиги. Онто ити барайтан ааспыттарын күнү кини хордуннаах чуут, балсыт. Оны биир манна эппэтилэр ити. Өрүс уҥуор манна көр ити туох баар ити. Уорат уорат ити тоҥнор сытарыбат ити. Ити ойоҕо олоруҥ көттүгэр биэрэккэ тытынан кыл аайы туох төһөлөөччүбүт. Туу. Эбэтин боппуга ханаҕана боппаттар этэ. Ону маны бастайын матаһын барыбыт. Онугара онно сытар каска тэһитэр каска толтура Онно это били ордаһаҕаттан это бэрээдэк кылаата маны халлаан күөх этэ да каската. Халлаан күөх каскалаах буоллахчы бастайан. Оны кадерми бастахан dedi. Үлэтигэр билбэт киһилэрэ буолар. Антыкала каасы матай кэлин билбитим били ол ааны кыраам бэккин кэлин билбити били матай кытарга каска бата. Но кэтэһэ постоянно матай кытарга бэһэккэ. Оны кини матай кытар бэһэккэ икки каска бар буолар. Оны бэһэккэ тәддэ. Оны коккора такаты кирим патык. Отон это Монтуа Николай биһиги аһабастыр киһибит биһиги кэлбэт. Ити мин быраатын хылаага отор бүккүттэн өлөрдүлэр. Библияда балтаабыттара. Тахалаага бэйэтэ Дьокуускай баран киэн уол иһиннэмитен отор саммабыта. Тигнен баар буолтатыр. Уон алтыска кэлиэн диэрдэ. Уонна биһи аҕабыт Ньукулай уох эдэр кыдылы оттообот, мастаабат, бастаана биир кэллэ. Биһигитинэ бэс күөлэ диэн от тыа тыа киһитигэр оттуур ири хаамай куһаны кэбэрин. Хаамы ыраах иргэ уонна хаамай дулҕалаах иргэ. Онно оттуур этибит. Этэр кыдылы хаман кээһэргэ Ньукулай биин кэтэх биэрэ буу состор эбит. Отон туҥин эгин үчүгэйбит. Билин санаатахха киһилэ үөрэнэ туохтан да кыһаллыбат, улахан туохха даҕаны долгуйбакка. Үлэ буолан та киирин билин турар. Тинне диэн тураммын тоҕо Николай бу кинигэтэ таххыбытыгар биир сааһын таххыбытыгар биһи аҕабыт көрө билдибит, отурлатаабыппыт. Уонна мин дьоннорум бу эҕэрдэ суруйаннар кыра кыыска Мария Николаевна туттарар диэбиттэрэ. Бэлэхпат. Федор Михайловичка махтал. Махтал бытаан сиэмэлээх хойут тыллар куорсуннах. Бүгүҥҥү истиҥ иһирэх көрсүһүүнэн Николай Ефремович бииргэ төрөөбүт балта Александра Ефремовна кыыһа Сунтаар улууһун экономикаҕа управлениетын начальнига Ия Александровна Ефремоваҕа тылы биэриэххин. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү бу кинигэ презентацияны кыттыылаахтара, эдьиийдэрим, убайдарым уонна бу Элгээйим нэһилиэгин олохтоохторо. Биһиги оттон бу бүгүн Таайбыт Ньукулай олоҕун туһунан кинигэни убайдарым бу таҥан оҥорбут кинигэлэрэ сүрэхтэниитигэр кэлэн олоробуттан олус диэн үөрэбин. Аһа, киниттэн биһиэхэ, биһи дьиэ кэргэҥҥэ ийэм Александра Ефремовна, Анна Ефремовнаны отой кыргыттарым диин ынырыктык атаахтатан, атарахтатан, отой куруутун отой сип-сибиэһэй балыгынан, сип-сибиэһэй сүөгэйинэн, үүтүнэн отой хааччы олорбуттара. Олорбута диэххэ куруутун киирэ-тахса, туох кыһалҕалаахпытын барытын кини быһаарбыта диэххэ сөп. Уоннуттан этиэм этэ кини таайым көрдөххө кытаанах баа киһи мин оҕо сылдьан наһаа толлор этим киниттэн. Аха, ол да буоллар кини бэйэтэ ис-иһиттэн киһиэхэ сыһыана наһаа ааһан иһэн имэрийэрэ били мээнэ били имэрийэ томоруйа сылдыы сылдьыбыт эрээри биирдэ эмэтэ оннук гынан ааһара хайдары истиҥ баайдык гынара киниэхэ бэйэтэ дууһатыгар баар быһыылаах эйэҕэс баҕайыта уонна туоҕа амарах сүрэхтээх киһи этэ дии саныыбын мин таайбын. Тоҕо диэтэргин мин ийэм Александра Ефремовна өр сылларга отон били бэйэтэ инвалид курдара аһыыр этэ уонна куруутун этэр этэ балтым отой сибиэһэй аһылыгынан аһыахтаах диэн санааттан быһыылаах куруутун постоянно кыратык тумуулаата кыратык ыалдьа түстэ даҕаны дьэ кыыска били балык наада этэ диэн дьэ баран илимин үтэн сип-сибиэһэй хобону аҕалан постоянно балыгынан аһаан улааппытым диэххэ мин бэйэм аһаа онон таайбын курутун мэлдьи кини били этэргэ дылы эми шуткалаах баҕайы этэ бэйэтэ исиһиттэн хайдах эрэ онтукалара. Биһи улаатан эрэр эдэр оҕолорго иҥин хадэр дьээбэлэнэрэ дьикти баҕайытык иһиллэр этэ да буоллартан биһи оҕолор боппулары. Аха, онон таайым котокоттон кини олорон ааспыт олоҕун бу кинигэ буолан тахсыбыта олус үчүгэй. Уонна да убайдарбытыгар махтаныахпытын баҕарабыт. Билигин тылы биэрэбит учуталлар учуталларыгар ветеран учуталга Галина Николаевна Абакумоваҕа Галина Николаевна аҕата Николай Абакумов бу Николай Ефремович оҕо сааһын олох чугас доҕоро иккиэн сэрии ветераннара Бу кинигэҕэ сүрдээх элбэхтик Николай Абакумов туһунан ахтыы сэһэнигэр Николай Ефремович элбэхтик ахтыбыт. Дьэ онон тылы биэрэбит Галина Николаевнаҕа. Пожалуйста. Бүгүн манна кэлбит кинигэ сүрэхтэниитин кыттыылаахтара эһигини бу кэлэн иһэр уйгулаах ыһыаҕынан уонна кинигэ сүрэхтэниитинэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиги аҕабыт уонна бу Николай Ефремович биир дойдулаахтар. Мэлэкэҕэ төрөөбүттэр уонна Нөөрүктээйилэр. Онон мэлдьи дьэ ыкса табаарыстыылар этэ уонна бэйэ-бэйэлэригэр видеоһаллар уонна дьэ кинилэр сэһэннэр хаһан даҕаны бүппэт этэ. Онон бу мин аҕам алтуо иһиттэтигэр буох буолбута. Онтон бу Николай Ефремович сүүрбэ буолан баран. Онон бу кинилэр үҥэр таҥара оҥостубут сэбиэскэй хойуустара ыһылларын иһин мин аҕам көрбөтөҕө. Онтон Николай Ефремович барытын көрөн, истэн наһаа хомойор, курутуйар этэ. Кини албыны, ымыйаны отой сөбүлээбэтэ уонна туох да чиэһинэй баҕайы барыта бу дьоҥҥо наһаа итэҕэйэр этэ. Барыта бэйэтэ туох кыахтааҕынан көмөлөһөр этэ мин көрө эрдэхпиттэн оттон дьиэ тастыы да олорбуппут уонна мэлдьи үһүйдьиһэр буолан билэбин. Бу кыайыы алтан ыһыгар Элгээйигэ хобус соҕотох бэтэрээн хаалбыта. Бу Николай Ефремович уонна биирдэ киһи уола. Ол иһин бу мин тохсуска үөрэнэр үөрэнээччим Романов Игорь Буойун Мончуор Ньукулай хоһуун үлэһит диэн дакылаат суруйан турар. Бу дакылаат Сунтаарга бастаабыта уонна республикаҕа барбыта. Бу бастак туоҕа дьиҥнээх Черновигин аҕалан турабын, онтон дьиҥнээҕин туойдаах алааска бэриллибит онно кытарабыбы. Бу оҕо Мончуор Ньукулайга хоһоон кыраны айбыта ону ааҕан иһитиннэрэбин. Уоттаах сэриигэ уһук хоту дойдуттан уолаттар барбыттара. Уһуга биллибэт уот ардах хонууга умсубуттара букатын. Ордубут буойуннар олоҕу таптыырга оҕолору үөрэтэллэр. Ордук Ньукулай оҕонньор, оһуобай бэтэрээн, снайпер, буойун, мончуор. Чахчы итинник этэ. Онон бу уһулуччулаах буойун уонна бу кини оҕолоро эмиэ кини аҕаларын курдук бары үчүгэй үлэһиттэр уонна сиэннэрэ эмиэ ити Американан кытта сылдьаллар эбит. Онон үчүгэй киһиттэн үчүгэй төрүөхтэр халҕана тураллар. Онон бу Николай Ефремович аата үйэлэр тухары бара турдун уонна оннук да сиэннэрэ, хос сиэннэрэ халгыы туруохтара. Бу дакылааты бу үөлээннээхпэр Елена Николаевнаҕа биэрэбин, мин манна тугун сылдьыамый. Галина Николаевнаҕа махтал. Салгыы дьэ өссө төгүл экраҥҥа болҕойобут ол курдук сиэнэ Елена Николаевна уола Павел Егорович уонна бырааттыы Владимир Александр Моисеевич Герасимовтар эҕэрдэлэрин тутуоҕуҥ. Күндү аймахтарым, Епремов Николай Епремович төрөөбүт сүүс сылыгар анаммыт «Замечательные люди Сунтарского улуса» диэн серия тахсыбыт саҥа кинигэ сүрэхтэммитинэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Мин эһээм Мончуор Ньукулай норуоттан тахсыбыт киһи буоларынан биллэр. Кини наһаа үлэһит, мындыр киһи этэ. Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, Сунтаар улууһун уонна даҕаны Элгээйи нэһилиэнньэ бочуоттаах олохтооҕо. Бу кинигэ тахсыбытыгар наһаа үчүгэй, биһиги аймахпыт наһаа үөрэр. Тоҕо диэтэххэ, бу эдэр көлүөнэ будущем бу кинигэни аахтаҕына маннык киһи олоро сылдьыбыта диэн билиэҕэ, маннык биһиги эһэбитин туһунан. Оннук диэн турар бу история киирбитинэн эһээбит биһи наһаа үөрэбит уонна барыта этиим этэ барыта үчүгэй буолуо чэ инньэ диэн манан бүтэбит. Чол, дьэ биһиги арыгытыгар алыптыыр кэлэһиттэр үөрдүктүүр инна кынылыһа арыгытыгар аныга алыптыыры түмэн туох үөрүүнү кэлбэт курдуктанна. Оҕо Мунчуор Николайы табаарыспытын ахтан аһарар күммүт отону кинигэтин презентацията буолуоҕа. Онно анаан били Микаайа олохтоохторугар биһиги бэйэбит маҕаһын аабытын үөрдүөхпүт. Мунчуор Николай курдук балыксыт Үрдээх ууга иһэллээх, аргыйар арыгы уоллаах киһини ыксааннаах киһини билэбин. Ийэ-аҕабыт Михаил Балайс үчүгэй буор балыксыт этэ, өрүскэ. Оттон Михаил Николай буоллаҕына күөлгэ муус аннынан балыктыырын уонна өрүскэ балыктыырын эмиэ күндээҕин билэбит. Николайдыын элбэхтик олохтоспуппат да, балаан Баччаларга илин хоҕолонооччу оҕо онно киирэн коллективэтибит аан эрэ оҥоһун сылларга аан бастаан үчүгэйдэними тыйгытынаабыппын күндааҕын талан оҥорбута биллэри бэйэтин бэйэтэ оҥорор этэ Ол иһиннэр даһыйдааҕы ону туталлар да этэ, ойуттан да хомускулаабыттар. Ороҕо илимнэрин билигин наһыйдалларга олохтоохтук усталыы ол илимнэртэн. Николай отон хомуйакка балыктар үксүн үчүгэйдик киллээччи. Уу саннынан балыктааһыҥҥа, муҥхаҕа, үөрүүгэ онно сылдьарын онно хамаандатынан сылдьарыгар Муҥха буоллаҕына сүрдээх эмэй киһи этэ. Үллэстиитэ буоллаҕына Аҕыйах куккуруйум ылан иһии хаһан буоларын курдук хороҕон иһии туталааччы Улай оҕонньор олохто ураты ырааччы оннары таларан наайчаҕа тааҕа кыаттаҕа тааҕа илдьэҕэ тааҕа Дэлэй да оҕонньор курдук күлэрэ күлүмсүнүйэ Онно бэтитэлгээн оннугар балыктыытын аас оҥоҕо оҥоҕо онно эрдэ моҥоруоханнан кааһаатан тэҥҥэ хаас Компьютер баазалаахпыт үчүгэй. Онон дьэ иэрбиттэрэ да көстөбүт, туристар да кэлэ сылдьаллар. Онон нэһилиэк олохтоохторо истэр буоллахпытына, биһигини ыҥырабыт. Онон аайы сынньанан, сылдьан, уонна Ылыана остарыгар күүлэйдээн, араас кумахтарга, кутлааннарга сылдьан, үтүөлээн, барыктаан, сынньанан бараргытыгар Үтүө киһи аата үс үйэлэргэ умнуллубат диэн уос номоҕо баар. Ол курдук үтүө киһи олоҕун иккитэ олорор дииллэр. Ол курдук бүгүҥҥү тыыннааҕар олорор олоҕо уонна кини суох буолбутун кэннэ кини үтүө аатын дьоно-сэргэтэ ааттыыр, кини аатын үйэтитэр буоллахтарына киһи олоҕун иккитэ олорор. Ол курдук киһи хаһан да сыыспат уонна уу далбат, уот далбат, күнүстэри тыгар тымтыга баар. Ол бар дьон махтала, бар дьон ытыктабыла. Ол курдук бэйэтин олоҕун үтүө суобастаахтык олорон дьоҥҥо-сэргэҕэ холобур буолбут Сунтаар улууһун Элгээйи нэһилиэгин ытык киһитэ, үлэ сэрии ветерана Николай Ефремович Ефремов төрүөбүтэ 100 сылыгар анаан оҕолоро, сиэннэрэ анаан таһаарбыт Николай Ефремович Ефремов Мончур Ньукулай диэн кинигэ сүрэхтэниитин бүгүҥҥү биһирэмэ манан түмүктэнэр. Кини аата чахчы даҕаны саҥаттан саҥа көлүөнэҕэ ааттана, ахтылла туруоҕар биһиги эрэнэбит. Онон бу бүгүҥҥү биһирэмҥэ кэлбит дьоммутун-сэргэбитин уопсай хаартыскаҕа бу бүгүҥҥү күнү өйдүү-саныы сылдьар курдук хаартыскаҕа түһүөхпүт. Ону тэҥэ бу Мончур Ньукулай кинигэтин хаартыскаҕа түһэн баран да маҥнай баһаалыста дьэ үөһэ Ыанаҕа бу Мончур Ньукулай диэн ааттаах кинигэнэн төгүрүтүллэн тураммыт дьэ үйэ саас тухары хаалар бэлгээбит нэһилиэгин историятыгар хаалар бүгүҥҥү түгэни хаартыскаҕа үйэтитиэҕиҥ.